Чӑваш наци библиотекинче Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче ҫӗнӗ курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Унӑн авторӗ Раҫҫей художникӗсен пӗрлӗхӗн членӗ Николай Андреев. Чӗрене ҫывӑх кӗвӗсем курава утмӑла яхӑн ӳкерчӗк тӑратнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗнче те сумлӑ художникӑн ӗҫӗсемпе паллашма май килчӗ. Николай Андреев мӗн пӗчӗкренех сӑрӑпа ӳкерес ӑсталӑха вӗреннӗ. Малтанах вӑл Шупашкарти ӳнер училищинче пӗлӳ пухнӑ. Ҫамрӑклах куравсенче хутшӑнма тӑрӑшнӑ. Ӳкерес ӑсталӑхра Николайшӑн тӗп вӗрентекенӗ Раҫҫей ӳнер академийӗн членӗ Ревель Федоров пулса тӑнӑ. Ун патӗнче вӗренсе сӑрӑ ӑсти ҫут ҫанталӑка сӑнлакан пысӑк ӳкерчӗксем тума пуҫланӑ. Шупашкарти куравсене тӑтӑшах хутшӑннӑ. Тин ҫеҫ уҫӑлнӑ чӗрене ҫывӑх кӗвӗсем выставкӑра Черногоринчи ӳкернӗ ӗҫсем. Кӑнтӑрти тӗссем пирӗн енче ҫанталӑкран хӑйне майлӑ илемпе улшӑнса тӑраҫҫӗ. Куракансем палӑртнӑ тӑрӑх, кунта Раҫҫей чунне сӑнласа кӑтартнӑ. Чӑвашсен пултаруллӑ ӳкерӳҫине ӑнӑҫусем сунма выставкӑна унӑн юлташӗсемпе вӗрентекенӗсем пычӗҫ. Ревель Федоров, Михаил Григорян, Чӑваш патшалӑх ӳнерҫисен музейӗн директорӗ Геннадий Козлов тата ыттисем те. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Антон Вовк.